Ngajhi apa lakona, Ji? Oh, iyâ. Aduh. Apa panèka? Eh, Kak, kocan. Encet kamar. Kamar bâ'ân? Ai, èrèken ya, mondhuk. Oh, bâ'ân mondhuk. Ai, mondhuk kok. Mara, mon bâ'na kan mondhuk. Apa? Mara, ètanya'aghi bhâsa Arab kok. Bhâsa Arab? Iyâ. Cuk, bhâsa Arab. Ya, iyâ, ente ya, iyâ. Nyaman lu. Ocol. Apa bahasa Arab, Pak? Hadza kitabun. Hadza kitabun? Iyâ. Sih, jârâ jârèya. Alhamdulillah. Ente, je. Alhamdulillah. Iyâ, apa, mara? Bhâsa Arab jârèya. Hadza kitabun? Iyâ. Artèna, nyèdhâ toju' è tabun. Apa nih nyèdhâ toju' è tabun? Apa, je? Untuk apa, Rabun? Alhamdulillah. Lu, lu. Gua nggak apa lagi apa mau dibilang? Estafet, Cek. Estafet. Nah, cekakan alhamdulillah terus. Ta' apal, Cek. Mondhuk berapa tahun, Madinah? Ambil lah. Iyâ, alhamdulillah, jadi bânnè ajar estafet. Jârèya, daripada ta' tao. Jadi mari ngakan. Anu, judulnya apa ibu ya? Ya, sè tao, Kek. Bân, mondhuk. Sè terros. Sè tao malolo, Bân. Èrèken, engko' dâri abit mondhuk, molaè ghellâ', pèra' lukis rèya la nyama mondhuk. Bân, mondhuk apa ta'? Mondhuk. Apa judulnya? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khaira khalqihi wa littuqa. Ya, alhamdulillah. Kok tahu, ya? Iya. Iya, enggak sip, sip. Molaè bilâ sè mondhuk, Jil, ya? Molaè abit, ya. Molaè bilâ, sih? Lah. Molaè ta' enga' mola abit pokokna. Palèng dâpa' ennem. Ennem apa jârèya? Ennem jam. Pateppa' bhender, ya. Mon 6 jam, rè, sakejjhâ'. Kan ko' la aku sè 6 taon rowa. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Lolo, Mak. Mon jârèya laju sholawat malolo. Ai. Jono aja. Polana mondhuk pas du saudara ngecen sholawat. Bânnè, masalah mondhuk ta' mondhuk arè sholawat. Apa? Jârèya neng kitab Tanqihul Qaul, bâdâ tolèsanna, "Man shalla alayya alfa marrah, lam yamut hatta busyira lahu bil jannah." Terros, artèna bânnè? Artèna, barang siapa yang membacaku shalawat kepadaku, kata Nabi, maka ia akan dibahagiakan dengan surga. Sowarghâ, Jeng, sowarghâ, Jeng, sowarghâ. Mondhuk ta' mondhuk, arè padâ bhâi. Sè pentèng sholawat. Padâ. Padâ. Oh, iyâ polè, mara. Ko' atanya ka bâ'na. Bhâsa Arab apa? Mon engko' ngakan bânnya', apa mara? Iyâ, ghâmpang, mon ngakan bânnya'. Bâ'na ngakan bânnya'. Ghâmpang. At-tama'u wa akibat ta' mèlona ka sè laèn. Boh. Bhâsa Arab apa jârèya, Bân? Ma' ta' mèlona ka sè laèn. Iyâ, jârèya bhâsa Arab. Mon bâ'na ngakan bânnya', bhâsa Arab, pa, ta' mèlona ka sè laèn. Berarti sè laèn ta' mèlo mon la èkakan bâ'na. Boh. Santrè apa nga' bâ'na jârèya? Huh, dinala toro' jârèya.